वो बरंडा पे बैठा हुआ है। तो मैंने उसके साथ ये मेरा छोटा भाई भी है, साथ में बैठा है। तो ये ब्रदर जो है, उनकी स्टेटमेंट के मुताबिक ऊपर गया और उनके साथ थोड़ा बहुत छेड़खानी करने की कोशिश की। Like that, he is trying to harass him. He sent him in his room. उसको बोला कि तुम अंदर जाओ। ঠিক আছে, আমি কইতেছি স্যার, শুনেন আপনি। আমরা ফোনে আমরা বন্দরের পূজা আছে, আমরা বন্দর তারপরে আমরা গণেশ পূজা করতেছি আমরা। আইছি, আইছি, বাইরে ঢুকছি। ওরা ঘরটা তালা মারছে, তাই সেটা আমার বড় চাবি দিছে। বড় তো এখানে গল্প করতে করতেছে, যাও, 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 কথা শুরু করতে, কথা হচ্ছে। এটা আমার মিসেস কইতেছে, "উপরে যাও।" উপরে গেছি না, তারপরে কে আসলো? আর আক্রমণে কে আসলো? স্যার, সবকিছু প্রমাণ দেবো যে সবাই যদি আমরা মেডিকেল টেস্ট করে নিলে প্রমাণ হয়ে যাবে। না, স্যার। না, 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 স্যার। আরে, medical test kida? Oi, khorang toli di khe bro toke. Khorang toli di ma toke. Kida? Kida, kida? Hey. पहले से सब बोल दूं, हो गया इसका। Sadi na. पहले हम बोलते हैं, हम बोलते हैं, हम तो अराउंड 1 AM था, रूम के अंदर बोल, नहीं, हमको बोलने के मौका तो दो। Sadi, sadi, sadi. था। मैंने उसका रूम में जाके बोला, "चल, बैठते हैं।" हम दो बैठी थी, फिर ये भी आया, हम तीन था, तीन बैठा हुआ था। फिर ये पूरा नशा में था, नशा की स्मेल आ रहा था, पूरा स्मेल है। हम लोग, ये भी था। फिर इसको बोला, "तू अंदर जा।" ये अंदर चला गया, हाँ, अराउंड 1:30 ऐसा कुछ हुआ। फिर ये हमको उसका बातें बोलने लगा, "तेरे को पता है मैंने इस घर में किस किस को चूदा?" ये क्या बात हुआ उसका? मैंने बोला, "आप तो बड़ी हो।" इसने क्या बोला, "मैंने माँ खुदी को चूदा।" उसका फिगर बहुत मस्त था, उसका लूज था। ये क्या बात हुआ? Kaisa medical. Are. Lamang mi bo. कैसे आया यहाँ पे बोल? शर्म नहीं आता ये सब बात को? क्या रुको? एक लड़की है, हम एक लड़की है, रेंट पे लेके पढ़ने के लिए आते हैं, पढ़ने के लिए आते हैं। सर, सर, सुनो, हम रेंट में पढ़ने के लिए आई है, ये सब लड़की देखने के लिए आया है। हम लड़की है, एक सेफ्टी होना चाहिए। ऐसा वाला लड़का के लिए अभी लड़की बदनाम होते हैं, रेप होता है, समझा? और क्या Eh, dia samya bale. Romde. Police, आप लोग पुलिस हो। ये क्या है? ये क्या है? Romde. क्या मेडिकल है? क्या मेडिकल होगा? यहाँ पे कैसे मेडिकल आया? ये तो Khorang ta toli di. हमने नहीं बोला। Chwng iko do like around 1 AM wngkhwna, hwnkhe chwng pori paiwi chwng iko, chwng pori paiwi room o kutungo khe ba chwng bairo thangwi balcony iko gana chuchukno oro thangwi achugwi tonglaikha do, hwnkhe tongwi malik kisa tongkhe phaikha do, malik phaiwi chwngno suddenly uklogo phaiwi mane sikrima hai khe phaibo ta, hwnkhe chwng bahai kisa khe mwnwikha ta malik ba, hwnkhe bo chwngno like bini kok sama rok tamo jani hai wng tongkha do, like atwi tam sanani batpar type hai wng tongkha ta, hwnkhe chwngno sao do, oi nwng mane Hindi bai sao do, sao ta, "मैं तेरे को पैसा दूंगा, तू मेरे साथ सोएगा क्या?" ऐसे ऐसे omo hai khe sao ta, hwnkhe bo sao, "Ang nwng ang bai thuya khe, ang nono oro area o ton glak, ang oro area ni don se," atwi rok khe sao ta, hwnkhe chwngbo kiriwi kunu saliya, siring siring khe tongkha ta, hwnkhe bo chwngno damki rok rio do, hwnkhe chwng siring khe tonglaikha, hwnkhe ang video khaigana hinwi tongma si bo chini phone segwi nakha do, hwnkhe chwngbo siring kheno tonglaikha ta, kirima ba bwrwi borok ba horo ba joto thulaijak ba, hwnkhe chwngbo siring khe tongkha do, hwnkhe bo kok samani bo batpar hai no hai tali mali kok sai tongkha ta, hwnkhe chwngbo uncomfortable wngkha ta, hwnkhe bo haino chwngno swngo do, "Nwng atwi khe khainai de, ang nono rang riwano, rang bwswk nang sadi," rok hino do. Hwnkhe bo ano sao, "Ang nono oro puilani simi nukphuru nono ang hamjak kha," twi rok khe sao ta bo ano. Hwnkhe bo ano sao do, iko mo hinwi, "Nwng puila tangwi ang bai malai liya, ang nwng bai kaijak khamung, nwng tribal borok, ang le tribal bwrwi rokno hamjago," bo atwi khe sao do. Hwnkhe bo ano sao, "Nwng ano nanai di," rok hinwi, mane chengra de wngkha, tamo wngkha ang bo saimanya, ang bo hai kunu saya ta siring khe tongkha, malik ba kotor bile hwnkhe respect ri tongkha ta, chwng bo siring khe tonglaikha. Hwnkhe bo kok sama bo hai mane tam sanani lairwk lairwk wng tongkha ta, hwnkhe chwngno tei waisa saphiwo do. Nwng sai de man chwng o oro ang building o sabo sabo no omo khaika hinwi mane atwi rok ta. Hwnkhe chwngbo haino saimanya hinwi sakha ta, hwnkhe bo jotoni bumung nakha do. Ang bumung sanano muchukliya, borokni bo kaisa personal tongo ba hai de. Hwnkhe ang bo sana muchukliya. Hwnkhe bo borokni bagwi hamya hamya chwngno sai tongo do, hwnkhe chwng sakha tangwi nwngle chwngno sai tong ba atwi hor rogo hinwi chwng room o phai naima se do chini yak romphre narwgo chwng kwnwi no aro ta, hwnkhe chini phone bo segwi najak bo, hwnkhe chwngno bo sao hindi one night stand khainai hinwi chwngno sao do, hwnkhe bo ani yak rok hai hai khe romkha do, ang sakha ta romdi ta romdi hinwi, nwng ani babu hai soman se hinwi sakha ta ang sakha ta, hwnkhe bo ani yak rok romo ani kanchwlwi romo ani kanchwlwi romwi sao do tamo aswk nini omo kanchwlwi chip wngkha hinwi. Bo sao ta nwng ang bai tongdi, ang bai kaijak pai sidi, ang nono kanchwlwi eko dami dami no pai riwano atwi khe sao ta. Mane bini omo kok hwnkhe tei mungsa swngkha ta, hwnkhe bo ano sao do. Nwng ri ang bai kaijak ya phano nwng ang bai one night stand khaidi, ang nono kanchwlwi rok pai rinai amtwi khe sao ta. Hwnkhe ang sakha ang nono kanchwlwi painani bai kok saya le, ang ani rang tongo, ang paiwano, ang chip phano thunai, ani icha sila hai de. Hwnkhe bo kok sama rok like o sexual omo hai do kok hai sai tongkha do chwngno, mane bini lwi rok hai romwi tongkha, hwnkhe yak bai bo symbol rok phunuk tong ta bini lwi rok, hwnkhe bo chwngno sao do, bono naisik khe sao ta, mane chwngno sao ta, norok bai kok sama ani lwi tor tongkha, atwi rok sao ta, mane chwng le still student, respect ri tongo bono kotor hinwi, borai kaisa bwsa bo manjak se, bwsa bo bwrwi tongo do. Hwnkhe atwi rok wngwi chwng bo hai nogo bising hapnani bagwi kisa mo nailaikha ta, idea rok khailaikha do, hwnkhe kisa bole chini gana phairwk phairwk chwng bo hachal thangrwk thangrwk hor bile kiri bile chwng bo bwrwi borok bo ase bwswrai. Hwnkhe chwng bo hai tonglaikha do, hwnkhe like 1:40 rok wngkhana do, hwnkhe ang bo kharwi ani dolno yak rwphrewi no ang room bising tobo phaikha do, hwnkhe bo rwphrejak se ani doka bo hai khe knock khaikha do bo, hwnkhe ang bo hai chwng kwnwi no dwngwi bere brekha ta chini doka lock khaikha. Hwnkhe bo chini window bo knock khaikha, ani ama bo thui tongma se bo bachai thangkha ama bo. Hwnkhe ani joto door rok omo khaikha do, hwnkhe next room o khe ani dara tongo ta. Hwnkhe ang bo dara ni room o knock khaiwi o chini middle o khe partition tongo ta, hwnkhe ang yang twi no thangkha dara no sakha. Dara ate ate wng tongo, malik chwngno rwphrwi tongo, atwi kok rok sai tongo hinwi, hwnkhe borok jolijak kha. Hwnkhe ani dol bo bini dara no call khaikha, hwnkhe bini dara bo phaikha, joto phailaikha, hwnkhe kok banglaikha ta. Hwnkhe kok banglaikhe bini eko o chwngno omo khaiwi mani malikni bwsa, hwnkhe malik phaikha do bwrwichwk, hwnkhe bo phaikha. Bo phaiwi mane atwi khe wng tongo, chini se chaya, hwnkhe bo tam satwi, bo satwi o waisa phano atwi khe wngya kho, chwng bara rima bwswk omo wngkha, like 14 years de bwswk jani years wngkha, waisa bo khwnaya kho norok se first time hinwi sao ta chwngno. Hwnkhe bo chwngno hamya sama kwlaikha ta tei haiya de. Hwnkhe chwngle kaisa chwrai khosi hinmano chwng, still class 12 khosi chwng. Hwnkhe chwng tamo, chwngle lasimung haiya de, bo atwi khe sanani chwng akong 18 bo kaya kho, hwnkhe chwng bo lasi o atwi khe kok sama bo. Hwnkhe bo chini dol bo ya, mwchang bo ya. Hwnkhe bole like kotor si, like babu hai si bole. Hwnkhe bo haino kok sai tongkha do, hwnkhe ang ani dolno tobo phaikha, hwnkhe kok banglaikha atwi khe, hwnkhe eko owner atwi rok sao ta chwngno like berma hai khe sao ta. Hwnkhe chwng bo sakha ta direct nini bwsani tongmung sa atwi haini bagwi chwng bo sao, chwng chwrai borok le dara sa glak kunu din haiya de. Chwng je wngmani je nukmani chwng sanai, chwng jotono sai tongo bono. Hwnkhe hai phano o bini o bwsalani bwhwi phaibo do mokol kotor kotor khe ano sao yak sio ano hai khe proof hai khe tere pas proof hai khe hinwi ano do. Hwnkhe ang sakha, nwng ang bo Hindi bai sakha ta, तुम भी एक लड़की हो, मैं भी एक लड़की हूँ, आपकी भी एक बेटी है, आपकी बेटी के साथ भी हो सकते हैं, मेरी बेटी के साथ हो सकता है, ang bo direct sakha. Hwnkhe bo ano mokol kotorma naisik khe thang paikha, hwnkhe ang bo kunu hinliya. Hwnkhe boni pore khe chwng tola thangkha, hwnkhe police rok phaikha, hwnkhe कल रात हम दोनों पढ़ाई के बाद थोड़ा बालकनी में ठंडा हवा लेने के लिए हम लोग बाहर पे गए, around 1, and after that हम लोग गॉसिप कर रहे थे वैसे ही, और हमारा रेंट ओनर आया और आकर हमसे वो बात करने की कोशिश किया। तो उसके बाद वो धीरे धीरे लाइक हमारे पास में आते जा रहा था और उनका वर्ड्स वगैरह जो है ना, सब कुछ लाइक बैड वाला, और उनका वो मेन पार्ट वगैरह वो क्या क्या बोल रहे थे और हमें दिखा भी रहे थे। और उसके बाद बोला था कि तुम लोग वो एक रात के लिए तुम लोग का कितना लोगे पैसा वगैरह?" और उन्होंने उसका पैसा का घमंड भी दिखाया कि मैं वो 1 मंथ में एबव 1 लाख में ऐसा वो कमाता हूँ, अगर तुम लोगों को पैसा चाहिए होगा तो मतलब दे सकता हूँ और तुम लोग मेरे साथ सोना पड़ेगा, ऐसा कुछ उसने बोला। और उसके बाद बोला था कि हम लोगों ने भी बोला कि नहीं तो हम लोग ऐसा लाइक छोड़कर चले जाएंगे रेंट वगैरह ना, क्योंकि उसने बहुत सारा वो बैड वर्ड्स, उसका मेन पार्ट भी दिखाया। तो उसके बाद लाइक और भी लोगों का वो नाम लिया कि उसने ऐसा बोला कि उसने लाइक उन लोगों के साथ सोया है, वो सब किया है। तो फिर वो भी शायद हमें समझ और हमारा पीछा किया और हमारा कपड़ा, हाथ वगैरह भी खींचने की कोशिश किया। And after that हमारा भाई लोगों ने, वो लोग भी आए और उन लोगों का झगड़ा भी हुआ। और उसके बाद वो उन्होंने मेरे भाई लोगों को वार्निंग दिया कि वो बोले इस एरिया के डॉन है, तो वो लाइक वो मेरे भाई को देखेंगे वो बाद में कि उसने क्या किया है उसके साथ, तो वही सब हुआ। हाथ बट लगाया तुम लोगों को? हाँ? हाथ बट लगाया? हाँ, लगाया ना, हाथ खींचा था हमें। उसके बाद हम लोग रूम के अंदर गए, फिर भी वो आकर वो डोर, वो विंडो वगैरह सब नॉक किया कि खोलो, खोलो करके। और उसके बाद मेरी दोस्त ने चिल्लाया था भी कि "होय, तुम चले जाओ", ऐसा ऐसा करके कि कितना चिल्लाया। और उसके बाद वो भाई लोग भी आए, तो उन लोग का झगड़ा वगैरह हुआ, फाइट भी करने की कोशिश किया था तब। मालिक का नाम क्या है? नहीं पता। उसका टाइटल क्या है? देबबर्मा है, बट वो उनका वाइफ बंगाली है, बट उनका पति देबबर्मा था, तो इसीलिए अभी वो उन लोग का सन्स, डॉटर लोगों का सरनेम में देबबर्मा लिखाते हैं, बट वो लोग बंगाली के जैसा ही है। कितने सालों से यहाँ रहते हो? Almost 1 year. 1 year. कौन सी क्लास में पढ़ते हो? मैं क्लास 12। कौन सी school? Saint Paul. ঠিক। কি ঘটনা হয়েছিল আপনার এই বেলতলী থানা? অ্যাকচুয়ালি আমাদের এখান থেকে এডি নগর এমপি টিলা থেকে একটি কমপ্লেন আসে, দুজন নাবালিকা মেয়ে, ওনার গার্জেন সহ থানা থেকে আমাদের কাছে একটা কমপ্লেন করেছে যে ওরা অ্যাকচুয়ালি এমপি টিলাতে ভাড়া থাকতো একটি বাড়িতে। তো সেখানে যে ওনারের যে ছেলে, উনি তাদেরকে মানে যে ভিকটিম আমাদেরকে মলেস্টেশন করেছে। ওইটার ব্যাপারে একটা থানাতে কমপ্লেন করা হয়েছে। তো আমরা কমপ্লেন পেয়ে অলরেডি আসামি যে আছে একিউজড পারসন আমরা অলরেডি ডিটেইন করে নিয়েছি। আমরা কেস নিয়ে বাকি ম্যাডাম, ওনার নামটা কি? আসামির নাম মিন্টু দাস। বয়স? 39, 39। আপনারা এখন যে ওনাকে অ্যারেস্ট করেছে বা কোর্টে কি পাঠিয়েছে? আমরা অ্যাকচুয়ালি ডিটেইন করে রেখেছি, এখন তো কোর্টের টাইম চলে গেছে, আমরা কালকে প্রসেস করে পাঠাবো। তো অনেক ভাড়াটিয়া থাকে বা গ্রাম থেকে আছে, মানে লেখাপড়া করার জন্য ভাড়া থাকে। এই বিষয় নিয়ে আপনি কি বক্তব্য রাখবেন? অ্যাকচুয়ালি আমাদের কাছে তো আজকে ফার্স্ট টাইম এই ধরনের কমপ্লেন এসেছে। এখান থেকে আর আগে এরকম কোনো কমপ্লেন আসেনি। যেহেতু এখন আমাদের কাছে ঘটনাটা আমাদের নজরে এসেছে, আমরা দেখবো সেটা ঘটনাটা অ্যাকচুয়ালি কী এবং কীভাবে তাদেরকে ইয়ে করা যায়, আমরা দেখব।